Nggak punya duit. Aduh, cuman punya pancingan doang. Eh, ada Bang Kubil tuh, Jo. Ayo kita kagetin yuk. Orang baru kok di sini. Iya. Bang, kamu ke pasar ini. Ngapain orang udah siang juga mandiin anak? Sabu. Serialnya Baba dan Kubil. Aduh, perut udah lapar. Nggak punya duit. Aduh, cuman punya pancingan doang. Mancing di mana yang banyak ikan yang gede-gede? Wow, sebelah sono kali no. Mancingan Alkamra ya. No kan katanya banyak ikan yang gede-gede. Tuh, tapi bete juga mancing sendirian. Ah. Nggak ada orang. Ngajak siapa ya? Depan kali ntar ada. Duh, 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 duh. Nggak punya uang, rasanya kebingungan. Gue. Lah, ikut no kayaknya no. Weh, dari mana lo? Mau ke depan, kafe. Sombong, pantesan rapi bener. Mau ngopi? Ya. Mau ngopi aja mungkin ke kafe, belagu amat tuh. Sendirian gua. Sendirian? Sama gua gak sendirian, ini mau mancing, temenin gua mancing ngangguran lo. Gua mau ngopi di kafe, ngajak mancing. Belagu amat tuh. Emang punya duit lo? Ada lah. Ih. Barang 20.000 mak. Jijik. Atau orang mau beli makan kayak apa? Ya namanya gua numpang WiFi mah apa? Ya ilah, jadi nggak punya paketan numpang WiFi. Kagak. Entek juga lagi. Udah sih, lu mendingin ngikut gua mancing. Enggak. Gua mau ngopi ke kafe. Hei, ke kafe mah lu ngeluarin duit banyak. Ngikut gua mancing mah enak, dapet ikan. Kagak, cuman 20.000 paling ngopi. Jangan sampai gua ceburin nih. Jangan sampai gua ceburin nih. Udah, yuk. Begitu. Udah jalan, ayo. Eh, ada Bang Kubil tuh, Jo. Ayo kita kagetin yuk. Woi, ngomong-ngomong, aduh, ngomong-ngomong lu yang gua kagak punya duit ini buat beli kopi. Lu yang beliin gua kopi ya? Ya elah, lu yang ngajakin mancing masa gua yang beli kopi? Atau kali-kali apa lu beli orang mah terbalik, lu ngajak gua baru lu yang beli kopi, gua yang mancing. Kalau lu yang beli kopi, kalau gua yang beli kopi lu yang mancing, atau sama aja bohong. Ya kan sama. Kan gua bilang kalau gua punya duit gua ngajakin lu mancing. Udah yuk jalan lah. Beli kopi. Iya udah ntar lihat sono. Dilihat apa mau lihat apa mau beli kopi lu? Lihat aja ntar di sono kan ada tukang kopi tuh. Iya. Ya lihat aja ntar. Ngopinya mah tenang aja ntar juga ngopi. Ada tukang kopi ntar lihat aja. Iya lihat aja. Laparnya lu mana makan sehari sekali. Sehari sekali iya bingung. Wah, oh, ampun. Weh, lu iseng aja lu. Jebloskan lu, kena lu ya. Lu ya yang pada ingin gua lu ya. Makan jangan suka jahil lu, kecil-kecil jahil aja lu tong. Bang, Gua sunatin 3 kali abis lu. Tong, tong, pulang tong. Ayo kaki. Emang enak lu. Set, ngomong-ngomong, sendal gua sampai kemana tadi ya? Tuh, lalu tuh. Buset. Ya, lu ceburin lagi. Pakai aja. Atau gua nggak punya sendal. Kalau ada sendal mah udah gua pakai. Itu sendal boleh dari mana itu? Beli atuh, lu mau kagak? Lu kan ngambil sendal lu. Ya, nyopet gitu. Lah babo cerita sama gua. Saya sialan, ngada-ngada tuh orang. Ya, yuk jalan. Nyopet sendal, sendal buluk pas gua copet. Si Kubil kemana itu bocah ya? Mau ke ke rumah tetangga baru nih, ada tetangga baru. Kan harusnya kita silaturahmi. Mau ke sono sendiri nggak enak gue. Si Kubil kemana ya? Tuh bocah ngilang-ngilangan mulu, pasti lagi ngutang duit nih sama orang. Oh iya, tadi pagi dia bilang katanya mau mancing. Iya. Coba deh gue cari ke pemancingan deh. Siapa tahu ada di sono. Si Kubil nih kalau dicari susah bener tuh bocah ya. Aduh, mana becek. Apaan? Sono, kamu mah. Mancingnya sono no. Apaan sih ini benang apa lagi nih ya? Dah. Ini udah apa? Orangnya di sono, tapi udah penuh. Ini nggak apa-apa. Aduh, woi, kopi apa kopi? Lu orang baru dateng. Ntar dulu napas dulu dikit. Emang udah tadi gak napas? Tapi Jin jauh juga pak, lewat sono belakang. Yo. Lu tadi lu kita mau kopi. Mau kopi ya, kemana sih? Kali, di warung. Bukan aja lu. Lihat kan tuh gelas. Apaan gelas? Apaan kayak gelas? Apaan di gelas? Itu pancingan lu. Oh, situ pancing gelas, biji. Kasih empat. Ngomong-ngomong, mana banyak banget lah dapetin ikan. Ya, iya itu. Dari tadi gue. Hah? Gue liatin dari tadi tuh narik aja. Tahu apa yang tadi? Lah, ini seru. Itu lagi narikin aja nih. Apa ya, Pak? Iya ya. Ini ngomong-ngomong, nggak punya empan, gimana? Gue minta empan dulu ya. Ah, nggak usah. Lu emang niat kagak mancing, udah gue balik aja. Ya, iya, baru gue nyampe udah ngajak balik. Mending gue ke kapal, belum ngerjain aja sih. Woi, ih sial orang. Pakai ninggalin gue dewekan. Ngomong mau beli kopi, jadi beli kopi gua. Kopi doang. Ah, gua main. Bagaimana ini mancing? Kagak ada empannya mau ngopi. Belum punya duit. Bener-bener harus pikot. Goblok lah. Minta kali dapet lah. Gak jadi kenal. Tujuan prestasi di lapangan dibagi dua. Mancing baru. Lapak 13.5. Prestasi di lapak besar beserta global prestasi di lapak 35 7 ekor. Tuh, sebelah sini kali ini banyak nih. Duh, paku gede banget. Tolol cakep nih nangkepin. Nah, dapet nih kayaknya nih. Duh, mana gede-gede nih. But serubut, umpan dilempar, ikan berebut. But, but, but. Nah, dapet nih. Woi, aduh. Kenapa lu nyari gua? Apa yang sih lu? Lu nggak ngapain? Ngapain? Ikut gue. Mana? Woi, lu mancing nggak dapet aja lu. Bentar dapet bentaran lagi. Ikut gue. Mana? Ikut gue daripada gini lu ngapain sih? Ngabisin waktu nggak jelas lu. Ah, lu sih ngomong mulu. Gue lagi salahin. Dateng. Mancing kagak becus aja lu. Lagi lu gangguin aja. Kagak, maksudnya gue mau ngajakin lu ke tetangga baru tuh. Ngapain? Sebagai tetangga baru kita harus sono kenalan, silaturahim. Silaturahmi. Iya, silaturahmi. Ya, lagi mancing. Siapa tahu ada makanan di sono. Kalau dapet, kalau ada. Kalau kagak ada, lapar-lapar juga gua. Tapi kan nggak enak juga gitu dia. Apaan? Emang dia mikirin gua. Dijeburin ke empang lu. Lu gua sambit lu. Gini. Enak aja lu. Boleh Gua nggak enak sendirian nih. Lu amat lu pikirin. Udah pergi lu. Ganggu orang mancing aja lu. Giliran ada makanan aja lu langsung. Kalau emang ada makanannya baru gua datang. Ini kan udah nggak ada. Ya nggak enak, kita kan warga. Maksudnya kita silaturahmi lah ke situ. Gua kasih tahu Kang, lu kalau ngomong jangan pakai maksud-maksudnya. Maksudnya lu kan pengen nyari makanan kan? Kenapa jadi ngomong? Gua udah tahu tuh jidat lu ada bacaan lapar. Ayo lah. Lapar. Eh, Lah, masa gue sendirian di sono, Bil? nggak apa-apa lu sendirian lu tidak. Ntar kalau ada makanan awas lu. Ya udah buat lu. Ya. Makan ikan. Mana ikan dapat aja kagak lu. Ih, casedeng lu. Dasar, yang gila. Bilang aja tuh pengen Makan tuh ikan. Weh, jangan lu. Dasar. Gila, gila. Nih, satu lagi. Aduh, gila. Ih, ini sampah banyak amat sih ya. Tetangga pada kemana ya? Sepi banget ini rumahnya kayak kuburan ini. Mentang-mentang saya warga baru. Ada yang pada takut kali ya. Kok? Dari mana kok? Saya dari warung. Orang baru kok di sini. Iya. Kok, kamu ke rumah saya yuk. Ngapain orang udah siang begini saya mau mandiin anak? Hah? Nyabu. Jangan berisik, Po. Ayo, Po, masuk, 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 Po, masuk. Ini kayaknya nih rumahnya nih ya, orang baru ya. Ada nih orangnya ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, Pak. Saya warga Ada. Ada. Hah? Nyabu? Waduh, kok nyabu sih? Narkoba apa ya? Coba deh, lihat dulu. Mancing kagak dapet-dapet. Gua mau ampun. Tadi si Kang Kalong ngajakin gua. Oh iya, tadi si Kang Kalong ngajakin gua ke apa namanya itu, silaturahmi tetangga baru. Gua susulin ah, lapar juga sih gua. Siapa tahu sih ada makanan. Ini rumahnya, gua lupa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh ya, waalaikumsalam. Oh iya, Po, ada apa, Po? Oh, ini ibu yang warga baru. Iya, Po yang tetangga situ ya, tetangga saya ya sebelah ya. Iya. Oh iya, Po, kebetulan saya lagi bikin usaha nyabu. Ayo kita nyabu, Po. Oh iya. Iya. Ada temennya loh di dalam tetangga sebelah. Hah? Nyabu? Narkoba dong berarti ya? Astagfirullahaladzim, orang. Aduh, gua mah. Harus nyabu. Angza, sini Bang. Beliin bunda lilinnya. 2 biji. Lilin. London, antri Pak. Ngapain antri? Oke. Hati-hati ya. Jangan berisik. Ya, emang beli lilin mana ya? Oh, di sana no, warung saya. Lu pada mau kemana? Sini, gue bilangin, sini gue bilangin. Ini abang bilangin. Apa, Bang? Diem-diem, jangan pada ngomong ya. Ya. Lu pada mau kemana? Mau ke warung, Bang, mau beli lilin. Beli lilin? Oh, lilin pakai apaan? Nah, abang mau tahu aja. Ah, bodo amat lah. Bodo amat. Gak beres nih kayaknya mah. Warga baru sih udah berani-beranian nyabu di mari, jadi gua mampu. Gua gerbek nih kudunya nih. Lu kayaknya Kayaknya gua kenal mukanya ono, kayak si Kalong di dalam no. Gua jelasin dulu dah. Bang, awas, itu bawa. Itu kan aluminium foil. Nah, ada aluminium foil, ada lilin. Waduh, gak salah lagi nih. Pasti sabu-sabu nih, pasti nih. Waduh, udah dah. Aduh, nyabu beneran kali ini si Kalong ikut ya. Agak beres. Siapa sih mesti telepon nih? Kerebak juga nih sama gua nih rumah. Lah, tangga baru sih begini modelannya. Wah, ansip gak liwat, bisa gak liwat kagak. Ikut aja kali ya. Halo. Hey, lu di mana? Di kafe. Di kafe. Kafe mana? Depan. Oh. Kafe Smile ya? Iya. Oh, iya. Woi, Bang, ngapain lu? Lu dari mana? Lagi dari lilin tadi. Itu lilinnya bener? Iya. Oh, enggak. Cuma ngapain sih? Ya udah. Wah, anaknya juga aneh. Jangan-jangan beneran ini. Panggil si Pikot ah, mau di kafe. Orang tadi kafe semua. Weh, lu nungguin. Yang balik. Ayo. Mana? Gerbek orang no. Lagi nyabu. Kalong lagi nyabu kalong. Ya lu. Ini nih rumahnya nih. Si Bil mau nyabu. Assalamualaikum. Siapa di luar? Siapa di luar? Ini lagi nyabu di dalam. Ada apa, Bang? Lah, tuh ini lagi nyabu kan? Iya, tadi saya denger. Abang salah denger kali, orang kita pengen nyabu. Tadi dia ini pada nyabu. Tadi anaknya disuruh beli lilin. Abang jangan fitnah aja, nyabu dari mana sih? Nah ini tadi dia nyabu. Si Kalong masih, si Kalong. Nah, tuh lagi pengen nyabu tuh dia tadi. Lah itu si Kalong ada. Siapa yang nyabu? Orang lagi makan bubur, denger kamu salah denger makanya. Oh, lu Bil ternyata. Lu ngapain kesini bilang sabu-sabu? Tadi orang simponya bilangnya nyabu, makanya gua kemari ngajak orang. Bagus gua ngajak si Ang si Pel. Bikin malu aja tuh mak nyabu maksudnya nyarap bubur. Oh. Orang mah jangan begitu jadi orang pi. Ah, suwe. Salah lagi gua. Makanya Bang, kalau punya informasi itu yang benar diteliti dulu. Orang lagi nyarap bubur, bilang nyabu. Dasar lu punya tuping. Dua kali kena gua, suwe. Makanya lu Bil, lain kali lu cek dulu kebenarannya. Nih, mangkok nih. Suwe banget ah. Sialan lu Kang. Kira-kira dong jadi orang. Buset, muka gua belum bubur. Ampun bener. Makanya situ yang bener. Po maaf, kita kagak tahu. Iya dah, maaf ya Po. Lain kali kita lihat-lihat dulu. Yaudah Po, kita pamit. Jalan si Pikot, jalanin duluan. Ya udah Po, maaf ya. Ya dah. Uwe bener. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Sebakul, oh sebakul.